Upernavik eqqaaneqaraangami nutsuiallammassuaq Jørgen Kleemann eqqaaqqajaannarnerusarpoq. Tusaamasattalumi illoqarfia Upernavik 1200 pallillugit inoqarpoq. Nunaqarfiillu quliusut innuttai ilanngukkaanni kommuni 2600-nik inoqartoq qanittunnguaq tikillugu piniartoqarfissuusimavoq. Qajarli piniutaajuarsimasoq atornerukkiartorpoq aalisarneq inuuniutitut ikaarsaariarfigineqarsimammat. Piniartuunermiit aalisartuunermut ikaarsaariarnermi piniarnermik inuuniuteqarneq qanormita annertutigisumik inuuniarnermut tapertaava? Ajoraluartumik ukioq manna 93-ip ingerlalernerani piniakkatigut inuutissarsiorsinnaaneq toqungajanneqarporluunniit. Sutigut. Tassa pisatigut puisinik pisatigut inuutissarsiutigalugu tunissoqarsinnaajunnaarami taamatut oqaatigiinnarukku. Ammit tangajukkat unipput. Aamma qanga tunisaasimasut ukiorpassuimmi qaangiutereerput orsut aamma unereernikuupput. Neqineq tunissoqarsinnaanngilaq. Inuup nerisassamitut puisit uianngikkuniuk ullumikkut naleerpoq. Aammalu amernik panertunik tunisisinnaagaluarneq. Paasisat kingulliit najoqqutaralugit inummut iluanaarutaanani allaat akiligassaqaatinngorsinnaanera uangaagaanni eqqarsaatigalugu mamaappoq. Tassa ilaatigut paasinarpoq inuuniutissi isertitasi affaat puisit amiganinngaanniit isertitaasartut. Tassa siornatigut ukiuni qaangiuttuni taamaappoq. Kangersuatsiaamut tunngatillugu ukiut atoriikkatsinni oqaatigisinnaavugut isertitat avinnerisa missarpiaat puisitigut isertinneqartartuupput. Tassa ammit piniartunit tunineqartartut massakkut nappartanut plastikkinut ikineqartalerneratigut piniartut isertitaat annikilliartupiloorsimapput. Nappartat amernik imallit ukiup annersaa assartorneqarsinnaanatik inissiffissaqarnatillu nunaqarfinniititaasartut silami issimik qerititaanngikkunik seqernup kaaviinnalernerani seqernup kissaanik ammit mikiaatilertarmata. Naluneqanngitsutullu ukioq mannamiit ammit toqqaannartumik nunatta ammerivianit pisiarineqartalersimapput. Ammeriviullu ammit anguniapiloorsimasut aatsaat tiguneranni ammit nalilersortalernikuuai taamaasiornerlu inuuniutaarutitsingajalluinnarpoq. Aningaasarsiorfissaq sunaassaaq nalunaqa. Inuit nalunngikkaanni inuit tunitsivissaqarlutik aalalluartartuusut. Tamakkuninnga piiaaffigineqarnerisa kingorna uanga eqqarsaatigaluguluunniit suna inuuniutissatut aningaasat tungaatigut atulissaneraat eqqoriarsinnaanngivippara. Taamaallaat nerisassatut ujarlersinnaapput. Soorunami puisit taakkua peerunnaviannginnamik Kalaallit Nunaat nunaatillugu. Sikorsuaqartuartillugulu imaluunniit sikusartuartillugu. Taakkua peerunnavianngillat. Allaat ukiuni kingullerni amerliartorneri uanga misigipajaartarpakka puiseeqqilluallaat. Taamaattumik inuup nerisassamitut uianngikkuniuk allakkut atorfissaarupput imaluunniit qimminut nerukkaatissamitut uianngikkuniuk. Qimmeq suli tamaani avannaani inuuniarnermi pingaarutilerujussuummat aalisarnermullu. Tassa soorlu taava kiassaanermut aningaasanik isertitaqassagaanni allaalluunniit taava kiassarnermut aningaasanik isertitsinissaq massakkut taava ajornakusoolereerpoq. Taamatut oqaatigiinnarluartariaqarpoq. Tassami soorlu oqaraanni ila Inittuut allatiillu aamma uagut illeqarpugut, angallateqarpugut, akilersussagaqarpugut tamani. Sumilluunniit allaassuteqanngilagit sikisanngitsuminngaanniit. Akiligassat aalajangersimasut qaammatit tikittarput taanna. Akilitsoorsuup. Kisiannili tunisiutseqarata. Maannali aamma oqaratta, puisimik pisaqaraluaratta. Amiali piaartumik tunisinnaanani. Ilungersuutigereersuanngikkutsigit anneq. Taavali immaqa tunisassapput ulikkaaqqalluni. Qaleralinnik piniarsinnaanata. Taava qanoq inuuniarneq oqaatiginilluunniit aannangajappoq. Upernaviup illoqarfiani tunisassiorfiup maskiinanik nipiliortoqarnani ingerlanneqartup saniatigut nunaqarfiit arfineq-marluk aalisakkanut tunitsivilersorneqarsimapput. Upernavik qaleqaleqarfissuummat kommunilu inukeqaluni Namminersornerullutik Oqartussat millionerpassuit atorlugit nunaqarfinni arfineq-marlunni tunitsivilersorsimanerata saniatigut Upernaviup illoqarfiani tunisassiorfik 25-nik sulisulik ingerlanneqarpoq. Tunisassiorfik illoqarfimmi inuuniutit annersaraat ullormullu tonsit arfinillit sinnerlugit suliarineqarsinnaanngillat. Tunisassiorfiup qeerigasuartitsivia ullormut tonsinik arfiniliinnarnik qeerigasuartitsisinnaagami. Qerititsivillu toqqorsivigineqartoq katillugu 180 tonsinik immerneqarsinnaammat ukiumut qaammatit sisamat tikillugit sulisoqartitsisoqarsinnaaneq ajorpoq. Ukiut kaangallallu sulisinnaalissagitta qerisoortitsivik allisariaqarpoq. Taava immaqa soorlu holdilluunniit marlunngorsinnaappata tamarmik inunnut 15-inik sulisoqarlutik taava aatsaat qerititsivik allippat, qerisoortitsivik allippat, ukiut kaangallarpajaarlugit sulisinnaalissappata toqqorterineq aatsaat aalajangiisussaallugu. Soorlu isumaqarpunga massakkut taamatut ullormut 6 tons suliarisinnaatillugu, imminut akilersinnaavat tunisassiorfeqarneq? Soorunami imminut akilerluarsinnaanerit ullormut inersinnaasugut amallunerisippata nalinga qaffassaagut ilaa. Imminut akilersinnaalluartumik ingerlatsissanik tunisassiorfik tamarmik allisariaqassagaluarpoq. Nunaqarfinni tunitsiviit sanaartorneqarsimasut ilagaat Kangersuatsiaani tunisassiorfik. Tunisassiorfinnguaq annertunngitsoq qulit missaanni sulisoqarpoq. Ullormullu tonsi ataaseq qerigasuartinneqarsinnaavoq, toqqorsivillu qerititsivik 80 tonsinik immerneqarsinnaasoq ukiumut ataasiarluni qaammatialunnguit ingerlaneranni ulikkaarneqaraangami qalerallit ullumikkut nalinga malillugu nunaqarfimmi ilaqutariinni aalisartup ataatsip isertitarisarpai ukiumut 6000 kronit missaat. Toqqorsiviit aaqqinneqartariaqarput anninngorlugit. Tamaani assersuutiginngaanniit ukiup ingerlanerinnaani takutumut fabrikkip toqqorsivinnguaq ulikkaartarpoq. Taavalu tunisinnaaneq unittarluni. Tassalu imarunngippat angallammik tikittoqarluni imaajarneqanngippat takanani uninngajuartarput. Taamaattumik toqqorsivinik anginerusunik pissarsisinnaagunik tunisassiorneq ingerlajuartassagaluarpoq inummullu iluanaarutaanerusinnaassalluni. Otis Svendsen Kangersuatsiaq sinnerlugu Upernaviup kommunalbestyrelsiani ilaasortanngorlaaq aajuna Kangersuatsiaami bygderådimut siulittaasoq ingiaqatigalugu allaffimmut ingerlaarpoq. Nunaqarfimmi taamaallaat piniarnermik aalisarnermillu inuuniuteqarfiusumi qaammatinili arfinilinni tunitsivimmik matoqatitsisarfiusumi inuuniarneq pillugu Otis Svendsen ima oqarpoq. Ilumoorpoq taanna ukua qaammatit arfinillit immaqa ikinaarneqarsimasinnaappulluunniit oqaatigineqarnamik ilaatigut taakkua sinnerlugit allaat matoqqasarput tunitsivik. Ilitsertuni ilaasortarput ukioq upernaaq tamaaniimmat taava ataatsimiititsinerani taanna saqqummiunneqarnikuuvoq uagutsinnit Immaqa siunissami imaalaattoqarsinnaasoq. Umiarsuit fabrikkit puttasut atinngikkaluarlugit taava ukiuunerani maani unittaqattaanngitsumik aammalu aasaanerani imaanerani toqqorsuineq angisuunik pilersitseqarsinnaagaluarpat taava assersuutigiinnarlugu marlunnik Upernaviup avannaata tungaani taavali kujataata tungaani. Taamanikkut assersuutigisimavara manna immaqa sornerukkut maani Kangersuatsiakkulluunniit napparneqarsinnaasoq taanna toqqorsuit angiseeq. Taamaalilluni ukua nunaqarfiit imminnut qaninnerisut sornerulumi Kangersuatsiarli unittaqattaarpallaanngitsumik tunitsiveqarsinnaammata. Taavalu aappaatut aamma assersuutigisimallugu immaqa taanna Tasiusamiitsinnaasoq toqqorsuit angiseeq. Taava aamma ukua nunaqarfiit allat assertuivigisinnaammassuk taanna. Soorunami taanna saqqummiussaannaavoq pilersinneqanngitsutut. Naalakkersuisut nunaqarfinnut pingaartitsinerarlutik oqaluttarnerat aallaavigalugit nunaqarfimmiut atugarisatik malillugit ima naliliipput. Kulturi pingaartinneqarluni taagorneqartarpoq Kalaallit Nunaanni. Kisianni ullumikkut kulturi pingaassusialuunniit isumaliorpunga eqqarsaatigissallugu qarsupippallaalersimagaat. Kalaallit Nunaanni nunaqarfinni 1992 ilanngullugu kulturip qanorissusia paasiniassallugu ajornannginnerpaajuvoq. Tassa qanga inuuniutaasut, inuuniutigineqaramik, atisarineqarlutillu taakkunani. Tassa puisitigut piniarneq. Kisianni ullumikkut tamarmik allaat toqunneqaannarpoq. Eqqortumik taama oqaannarlanga. Toqunneqaannarpoq, kulturi toquppaat. Uffalu naalagaaffinni allani kulturimut tunngasumik inuuniuteqarsimasuni. Kulturi pingaartikkamikku qanorluunniit nakkartoorutaatigigaluaraangat naalakkersuisuninngaanniit matuniarneqartarpoq. Kulturertik nalunnginnamikku toqussanngilaat. Suli atortinniarsaraat, kisianni Kalaallit Nunatsinni taamaattuarpoq. Kulturimik pingaartitsinersut naalakkersuisulluunniit nalunaqaat. Taamani oqaraluarunik timitalersinnaajunnaarpaat. Uagut nunaqarfimmiuusugut ukiuni 92 tikillugu kulturi taanna napatinniagaraluarput, toquppaat maanna. Takulerpara, takulerpara, matugilerpara, tuinnutigerlasoq. Yeah. Isigilerlugu, isigilerlugu, matugilerpara, oqaasissaqarunaarluni una. Uannut pingaaruteqarpasissumi. Yeah. Imminut naalakkersimalluni kiisami. Naluippara, naluippara, eqqarsaatai suniikkimaqarnersut. Yeah. Tikinnarlunga, tikinnarlunga, qappusereerpoq oqaatsinik kusanartunik imatut. Illit uattut pinak inuussaatit ila. Siunissaqarputit illit iluamik inuuguit. Kingornatigut, kingornatigut, paasilerpara iluaqutaasoqaassuta. Yeah. Isigisartakkat, isigisartakkat, takutimmassuk iluamik oqaasissaqarpugut. Ilissisoq, yeah. Ilissinut manna tusaasusi, yeah. Ajortumik iliornasi inuugisi nuanneqaaq. Upernaviup tunisassiorfiata talittarfia ukiuni arlalinngortuni usingiaaniartunut ajornartorsiortitsisarsimavoq. Sissap usingiartarfiusup ikkappallaarnera pissutaalluni. Upernavimmi anginerusunik aalisariutaatillit qanormita atugaqarpat? Aasaraangat umiarsuit tikitsinnagit tania fabrikkiisamut, fabrikkimik taaneqarsinnaavoq, angallatit aalisarlualeraangamik usingiarniarneq, umiatsiaaqqallu angallatillu ataatsikkiileraangamik uneqattaartualertarpoq. Aappaatigut umiarsuit tikikkaangamik qujanartaraluarput. Kisianni aningaasaliisittaaniartut soorlu fabrikkimi tapiissutissat. Atsisigalugu ukiut manna innaarsinnut Tasiisamili fabrikkilerlutik immaqa aallartinniaraluarput, tusarpagut umiarsuarmunngooq taakkua umiarsuit marluk maannarnerini akigineqaramik kingoraartinneqartoq. Ukeeraangat tunisiniarneq ajornakisuulertarami, takanna uneqattaalertarami. Taamaattumik Tasiisap innaarsuillu immertualertillugu takanna Tasiisami innaarsinniilli. Killeqartorujunngortarpoq ilaanni sapaatikinnerani 300 kilo. Ilaanni sivisuumik teqqasarluni. Umiarsuit taakkua angallataateqarluni qujanaraluarput aningaasat atorneqartoortaramik. Qanoq oqartariaanerpa, illuatungaani qujanarput, illuatungaani piattarnerani aappaatigeeqarlutik. Tassa imaappoq, ilissi tunitsiveqarnissassinnut ikiorsiissutillu taamatut umiarsuarnik tunissasarnertik arsaarsiissutillu atorpaat, tunitsivimmi allamik sanaartornissaraluarmut. Suu, tassa taamatut misigisimavugut imaattoq. Taakku nunami suliffiit pilersarneqaraluarpata taava immaqa umiarsuit atorpallaarinnaatsigaluarput, immaqalu ataasiinnaq mikiseq illuatungiliuttarsinnaagaluarpoq aasakkut. Umiarsuarujussuit makku angisuut tonserpassuarnik tigoraasinnaasut aningaasat taakkua atorneqartussaagaluit taamaappoq. Aamma paasinarpoq soorlu kujataamiut arlallit taava taamatut tunitsiveqaleraangat maanga tunitsivinnut tuniniaalertartut nunaqarfiillu ilaanninngaanniit taanna tunitsiveqarneq allaat malugineqarpiartarnani. Taanna ilumoortortaqarnerluni. Assut taannartaa ilumut akisinnaanngilara tamatta aalisaqataaniarsarisaratta sapinngisartut tamaat periarfissaq ammarluaraangat. Aamma umiarsuit aappaa mikineq taanna soorlu aalisarfiit arlaannik nikeqattaartoq, ila orniguteqattaartartoq taanna ulikkaajaartarnermut. Taavalu takanna ornittarsinnaagaluarlutigu talittarfeqannginnera Upernavimmi tunitsivik. Taavalu usingiarniartarneq naalliinnarnermut. Taamaalilluta marloriaammik sulisaratta usingiaraangatta ornikkimaneq ajorparput, umiarsuit arlaanniikkaluaraangataluunniit ungasinngilanga ornittoortarpagut. Qanoq tunitsiveqartillugu iluanaartigisinnaasarpisi? Aasaanerani aalalloortut ukiumut akiliitissatik pissarsiarisarpaat, ukiumullu inuussutissamininngooq pissarsiarisarlugit. Tassa tunitsiveqarneq iluaqutaasinnaavoq, kisianni ukioq naallugu taava pitsaanerusunik tunitsiveqalernerup taava suli inuuniarnersi oqalusinnerusimassagaluarpaa tamakkiisumik. Suu, uneqattaanngitsumik tunitsiveqaleraluarpoq Upernavik Kommunia tamaat ataatsimik isinngaanniit, soorlu akkua qaleraaleqarluartut. Atsisitingaanniit Kullorsuarmut ukiormanna immaqa februar naanngitsorluunniit matigoq. Tasiusami aamma. Taava Innaarsimmi tunitsiveqannginnami Naajaarmiillu maanga qimutsimut atsartortuarput. Aamma Aappiluttummi ukiut tamangajaat tunitsiviit uninngagami. Ukiormanna soorlu ukiup aappaani 94-imi iluaqutigissavaat aallaqqaataani tunitsiviit ammanik kisianni aamma ulikkaajaatsisoq. Allilerneqanngikkunik aammalu maani Talittarpiaq soorlu kraanilerneqannginnami uanitsinni taava usingiartarpissaagaluarpoq. Taanna aamma ajoquteqarluni. Suu, tassa suna kingorersaanerpoq immaqa kraanimut talittarpiaq taliloorsinissaani immaqa aamma umiarsuarnik akigineqarami. Tassa annerumaanik aalisariutaatillit ukununnga pramminut usingiaariarlutik tunisassiorfimmut usingiaajartoqqittarput. Ukiunimi kingullerni Upernavimmi tunitsiviit amigaatigineqartuarnerat politikerinit iliuuseqarfiginiarneqarsimanerluni. Uanga nammineq iluarsaatissimaneq ajornarluinnarpara uatunginninngaanniit. Kommunalbestyrelsi, Upernavimmi kommunalbestyrelsi aalajangersimavoq umiarsuarmi tunitsivimmik Upernavimmeqartoqaqqissanngitsoq. Taannali piumasaqaat Namminersornerullutik Oqartussat assigiissimavarput. Kisianni qanoq pisoqarpa? Royal Greenland nammineerluni umiarsuarmi tunitsivimmik tamaannartitsivoq. Uagut kommuni taamatut isumaqanngitsoq. Taava oqarsimalluni Upernavimmi kommuniani nunaqavissut tamaanilu aalisartut tunitsivimmik tuneeqqaassapput. Avataaninngaanniit aalisariat umiarsuarmik tuneeqqaassapput. Kinami taava angallat mikiseq umiatsiaararsortorluunniit. Tasiisami avannaaniikkuni, Tasiisamut imaluunniit Upernavimmi tuniniaasinnaammat. Taanna kukkussut. Tassami ilissi taava tusarassiuk umiarsuarmi maanga inissiiniartut aamma qisuariaqqinnginnassasut? Naammalli, tassa aamma naammagittaalliutigigaluarparput taanna. Kisianni tassa qullersaqarfiup aalajangersimammagit. Allaat Namminersornerullutik Oqartussat immaqa akilerisareerlutik nunaanninngaanneersumik tamaannartitsinissamik aalajangersimammata tamanna qanoq iliuuseqarfigeriarsimanngilarput kisianni. Naluneqanngitsutut Upernavik qilalugaqarfissuuvoq. Qilalukkalli annerusumik Upernaviup avannaani pisarineqarnerusarput. Qanormita Upernaviup tunisassiorfianut qilalukkat tunineqartigisarpat? Maannami misilittakkat takusinnaasakkanik, takusarsimasakkanik malillugit aalisartut qilaloorniartarput aamma piniartut ataatsimoortarput. Siorna qassit tonsit soorlu mattak pisarineqarsimava ilissinnut tunineqarsimava? 10 tons sinnerpaat, 10 tons, 15 tons iluaniipput. Taava neqi aamma taamatut pajaaq qilalukkat neqaat. Tassa aningaasarsiornerani taakkua aamma iluaqutaalluinnarput. Suu. Imatut aalisarneq unipajaartarpoq qilalukkat nalaanni. Tamarmik qilaloorniakaasaramik. Tassa imaappoq taava soorlu arfernik mikinernik pisaqarsinnaaneq taava aamma navianartorsiortillugu aamma maani inuit isertitassaat aamma navianartorsiorluinnassagaluarpoq. Suu. Upernavimmiulli Kujataanilu nunaqarfinneersut amerlanersaat aquuteralaannarnik ammaannartunik angallateqaramik piniartutut aalisartutullu inuuniarnerminni qilalukkat tapertarisinnaanngilaat. Annerusumilli angallataatillit qilalugarniarneq qanoq iluaqutigisartigaat? Ukiakkut oktobarimi qilalooqaleraangat taanna tapertarallaruttorparput uagut soorlu angallataatillit Upernavik Kommuniani. Tamakku angallatillit soorlu ukiumut immaqa 30-niit 50 tungaanut pisarisarpaat. Uanga ikkuaqatigiissullunga ukiut tamangajaasa 50 tungaanut ilaanni sinnertarlugit, ilaanni nertarlugit pisarisarpakka, taakku iluaqutigisarpagut angallatillit Upernavik Kommuniani. Tassa taakku tunisassiarisarpassi taava aamma tunillugit taava tunitsivinnut. Suu, taakku imaattoq Royal Greenland tunitsivinnut tuneertarpagut. Taakku soorlu massakkut killilersorneqassagaluarpata, taava ilissi inuuniarnersi qanoq inississagaluarpa? Assut taanna akiuminaatsippara suli iluamik inatsisiliat qilalorniarnermut tunngasoq isummerfigineqanngimmat. Kisianni oqallisileraangata uagut soorlu qilalorniartartugut tamakkuninnga pisaqartartugut tusaaniarneqarpallaarnerpunga aammali attaviginiarneqarpallaarata ilisimatiit upperivallaaramikkit soorlu nungulernerarlugit oqartarnerat uanga isumaqatigivallaanngilara qilalorpassuarnik takuartarama ukiakkut upernaakkillu. Piniartalerninniit suli amerliartormata tamakkua. Aammali pisarisartakkakka suli amerliartorlutik. Taamaattumik tamakkua nungulersunik oqaluttut eqqarsaatigisaraluarpara arlaattoruna piniarfimmi ilagaligut takititsiarlakka. Imannak neqqiumik itsiaannarluni tamakkunannga piniartarani sumiiffimmi oqaleraangata tamakkua ikiliartortut. Tusarnaarlugit akerlilerusuttaraluaqaakka tusaallugu. Tassa uani aallakaatitassiami Upernavimmi eqqaanilu piniartut aalisartullu atugarisaat annerusumik sammineqarput. Taamaattorli nunatsinni qiimmassaasutut ilisarisimaneqarluartoq Upernavimmioq Jørgen Kleemann naggatiitilaariartigu.